Black Darter tetra merupakan jenis ikan sarasidae yang tersebar di Brazil, Kolombia, Peru, hingga Venezuela. Ikan ini banyak dijumpai di permukaan sungai-sungai besar di sana, termasuk sungai Rio Negro, Rio Orinoco, dan Rio Solimões. Pada umumnya, habitatnya adalah sungai berarus lemah di hutan hujan dengan dasaran pasir. Habitat jenis ini biasanya terdapat sedikit vegetasi permukaan air dengan lebatnya hutan hujan. Kondisi air yang sesuai untuk ikan ini adalah pada suhu 21 sampai 27 derajat Celcius. Biasanya, air tempat hidupnya mengandung sedikit mineral dengan sedikit buffer dan berwarna coklat yang disebabkan oleh pelepasan tanin dan zat organik lainnya. Ikan ini berukuran kecil dengan ukuran dewasa sekitar 4 sampai 5 cm. Warna tubuhnya sangat cantik dengan garis hitam mengkilap pada sepanjang tubuhnya, mulai dari belakang insang sampai pangkal ekornya. Berbeda dengan jenis tetra lainnya, ikan ini hidup secara soliter, namun juga tidak mudah stres saat dijaga dalam kelompok. Ikan ini akan memilih bertempat tinggal di bawah batang atau akar tanaman, dan banyak bersembunyi kecuali saat makan. Mereka bersifat tenang, pemalu, dan lembut terhadap ikan lain. Black Darter tetra sebenarnya mikropredator dengan makanan berupa larva serangga, cacing, dan krustasea. Namun, beberapa penghobi telah sukses dengan memberi pakan kering berupa pelet. Selain pelet, Daphnia dan Artemia dapat juga dijadikan alternatif makanan harian ikan ini. Karena sulit untuk pemberian pakan, maka ikan ini tidak direkomendasikan untuk pemula. Untuk membedakan jenis kelamin ikan ini cukup mudah dilakukan. Ikan jantan berwarna lebih terang dengan sirip punggung yang menyerupai bendera, sedangkan betina cenderung berwarna pucat.